yes, oh, find a tower, my. Fili, oh, ile asoni, oh, aile, aonai, malo, aina, atuna, uele, tofa, bye, muli, pe, ya, Yesu, awa, fasa, lotomai, natela, bea, imai, Potato, yes, so find a tower, my. Never you so bad, also tomorrow. Malelefa, maetia, ileatua. Alu, lo, so fanalolosi, ilenalu, Leo noi no so mi noa e se me a fare alma lo so ti va famalo si va famalo si va famalo si va lo sua malo si oia malo si ultima fire Ultima fire, yo so pele yo also tomorrow. Fama etia ile atua. Yalu so fama molosi ile yalu enale. Malele ono so. Ultima fire, no way, but believe Famalo Sima, Famalo Sima, Famalo Sima, Rosua Malosi, Malosia, Malosi, Ultima fire, Rosua Malosi, Malosia, Malosi, Ultima fire. Malosi,
your love. I'll never get enough of your love, Jesus. Never get enough of your love. I'll never get enough, never get enough, never. Never get enough, never get enough, So never. good, So good, he's so good, so good, he's so good, so good, he's so good, so good. Like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. 'cause your love is so amazing, Your love is so amazing. your love is so incredible, Your love is so incredible. your love is so amazing, Your love is so amazing. your love is so incredible. Your love is so incredible. And I'll never get enough of your love, Jesus. Never get enough of your And love. I'll never get enough of your love, Lord. Never get enough of your love. I'll never get enough of your love, Jesus. Never get enough of your love. And I'll never get enough, never get enough, never. Never get enough, never get enough. So So good, good, so good, so good, so good, so good, so so good. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. Pick 1, 2. Vino, via Emanuelo, ai suoi elefa, vai vai, sulai, esse não vai vengar, oh Jesus, esse mar, no maloai. Yai se bonga fai ngatau na e ainda. Oh, yai se vanu amuta elo savanina. Oh, se vai tafe fai ngatau na e asaina.
Sa matau I Samoa o le taitai leo le tatou sauninga le tai au nei le nofo whawhengainga I so se tu o le ke lope o New Zealand ma so se mea o whai malanga ma mawai mai ai o no nei wha moe moe matou whawhelo I atu malanganga I tu muri wha alo pa ia ila wala aulia wo mai masani a inga foi wa fuai whai mai o no le wha moe moe le wha nau le nei aso ia fa ia lo ngotu fata wae tau moli moli atu ai le fa tai tele ai na lua ma tu fa pe atu susu maia maliu mai a fi mai matala mai o tau au wa le yaso wa leva na folo ma tau momo sa tau la e ai le sao ai na lua wa leva na fi pale wa fa ngata o le atu wa leva na fa tau tuli wa nei a lele wa tatou watu e na wasulu tau le tini le to fasa fa o le faiva vi ia le atu e mea mamana ma mea tau tia wana faia le nei tai au ma tau toe fa pe atu ma le nganga tu muri fa alo a fifio maia ma liu mai matala mai o tau au ile nei vaenga o le amatanga o le tatou sauninga le tai au le fa mata fa ulosa ma tau tala o te fa pe atu a faia mai ala nei sauninga I lo utu tau matau lea. O lo iai le honga wa iai I wa umanta pena I ona tūlanga mata ngofie. O le wha moe moe o se tātou tau mawhtanga mā. Lua o ina o le atari wha alo atu ai. Whanau ele tu e tusa ma le wala au atu ma whaatala ula atu. Ai o tau tari wha alo mai. E ala I wha alo longa ma sani I tū ma nganu o le tātou atunu. Ma le nganga wha alo manuia ne yasu. Malu mo le tātou sauninga. The Lord is my shepherd. He goes before me, defender behind me. I won't fear. Hallelujah, I am not alone. He's my comfort, always holds me close. Mercy and goodness gives me assurance that I see His glory face to face. Hallelujah, I am not alone. He's E wala watu le wa whala au ma whanau. always holds me. O au me mo mai mo o sili ulu wharipaia. Tātou whale nei mo le amataina o le tātou sauninga.
I've been held in your hands, and the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your voice, you have led me through the fire in darkness nights. You were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. You have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. You have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness. Of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Te wala ua tūle mamalu le tātou whapototonga, se o tātou tūtula. Tātou whawhelo ia le whio mai, le whio ngai atu I whasina fua le to lau Miriama. Ia maona mātua le sunga le whaiwhau apostolo e a kuki malupe. Ulfore maia, le malu o le li. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, and with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you, for you. Lord,
O le suafa mamalu o le atua o le tamā, o le atua o le alo, o le atua o le nganga pa ia. Tātou te whai ai le nei sauninga. Le tala le tūs pa ia o le aso le nei ua whai e Iova. E tātou oli o fia ai. O tātou poto ai, e moli mawina ma tātou fia tāpuai i le mamalu awai mai o le atua. I le tū whātasia o Barry, o Miriama, i le sakarameta o le sauninga o le whai poiponga. A peo na polo inai tātou we le atua. Ina ia tātou whaia e tusa ma le tūnoa o lona whina ngalo. O le sauninga o tātou whapa i eina ma le amatele i le atua. A pei foi ona whapa i eina i lo tātou li o Yesu Keriso. Ina ua aua i atu o ia i le whai poiponga i Kana i Galileia. O le a tātou te talo, a mai al te talo, tātou tūtula i pēle whaapotonga, se ia whaia le saunoanga, a le sunga i le apostolo. Ma se musu le tātou pesi ia Yesu, o na whaato a tātou walala i lea i lalo. O le a tātou te talo. Lea tu welo mātou ta mā, ia Yesu Keriso lo walo whaapele pele. Wa tau whana wina i mātou umalawa o e wa whaatua moni i a te ia. O lou lea whina ngalo wa mātou poto ai lea so. O ou lea viinga lo mātou watu. A peilawa o na ufi o le la au na filifilia i le auro. Mo le mamalu o lou fale whetawhai. O la mātou te talo ufi mai le la au o tala. O tau tinonga, o folafolanga, ma manuianga, ma sa mātou pese ia te oe le nei tai ao. I le aulo le po ia sili ese o oe lo mātou watua. E ala le ngā luenga, ala ngā pa ia, ina ia, i lingi mai e iau wha manuianga, i le nei aso lo mātou watua, i le suafa o Yesu lo mātou wali. Amen. Lau sunga apostolo kuki lau saunoanga mo le foai. Ia ole a fine le nei taiao. E whapei ona alofa o Yesu Keriso i lana i kalesia. E whapei nā le tane i lana avā. Barry Leasi, ma ua o mātua o Miriama. E tuuina atu Miriama i le whengainga o le whaipoiponga. E te lua tausia i lo lua o langa atoa. Ina ia wha na nau mai a te aulua, wha nau a mi o atua. Amen. Na tausi Miriama, o le wha moe e manuia. Me lea i le swafa o tamā, le alo ma le nganga pa ia. E tuina atu ai Miriama i le whengainga o le wha i poiponga. E whaia mea uma, e tusa ma lea fionga le atua. Barry, ma te alo lofa i a te oi. No mā te talo foi, ia manuia le taʻitaʻiga o le āiga. Manuia le taʻitaʻiga e te taʻitaʻiina ai le āiga. Aua e manuia tangata e matataʻu i le atua. I le suafa o Iesu Keriso. Amen. Barry, soe. Susue le veli o lau mana mea. Ma fai sau whawhitai la po ala. E a kuki malupe.
Whawhatai te ma mam. Lo te talo. Lo lango lango. Whawhatai le atua mo le nei awanoa tā ua ua whaia iau malua atali. And it's been a blessing to have you as my spiritual parents. And it is an honor to now have you as my parents. You have raised a strong and fearless daughter, someone who has your heart. And I look forward to having Miriama stand alongside me as we do our part in building God's kingdom. I will love her, I will cover her, I will provide for her the way that you have all her life, just as how Christ loves his church. Whawhatai dad, whawhatai mum. Very. So what to tell you? So what to no fanga. Tatu tapua i le tua e mamana pa i o i o le topu o topu e te tau ia te ia le vi inga ma le tapua inga le nei tai au. Atu avele awa i le tua te tau ai let's honor the Lord this morning by giving a moment of worship. Hallelujah. Lea tua mamana Mato te via oe E au au ngau pule
la mātou taulanga le i ante oe le nei tai au. Ma moli malangi pese atu i ate oe lo mātou watua. Mai o mātou loto ma whaleo atu e o mātou loto. Pule ao oe. E tupu ao oe. O le alefa oe o mātou wolanga. O le o meka oe o mātou wolanga. O oe le ulua i upu. O oe foi le upu whai o mātou wolanga. O le alefa oe o le whai poiponga. O le o meka foi oe o le mafutanga. Wha le urungali i lo mātou watua. Ia te oe le vi inga ma le wha manu ma le wha ne tanga i le nei tai au. Tātou pātipatia le siri ese o lo tātou watua. Le nei tai au. Tai lau mea lofo le ola. Tai lau mea lofo whanau. Tai le mea lofo a inga. Tai le whaiva o mātua. Tai le whaiva te tālo lau e ka le sia. Sili o na mātou whawhitaia o na ngalue umai e mea i na ngalue mai o oe le i lo a ao i le pule. I le suafo Yesu. Tātou amen e whatasi. Tātou alala i lalo. See it. Sit, mate. Ona whetalai ane leo le atua, i nā tātou whaia ia o tangata i lo tātou vātusa. Ia fōlinga ia i tātou. Ia pule fo i lātou, ia pule fo i tātou, i le i sami, ma manu whelelei, ma manu vai whā, ma le lau ele uma. A toa ma mea whetolofi uma e whetolofi le ele. Ona whaia lea e le atua o le tangata i lona whaatusa. O le whaatusa o le atua na ia whaia ai o ia. Na whaia e ia o la ua o le tane mai whawhiri. O whamanuia fo'i e le atua ia te i la ua. Ma ua whetalai atu le atua ia te i la ua. Ia whanaua ia ma ia uluola. Ma ia tumu ai le lalolangi. Ia whaato i lalo ia ai. Ma ia pule i ia le sami, ma manu whelelei. A toa ma mea ola uma e whetolofi i le ele. O le mea lea e tu uai e le tane, lona tamā ma lona tina. Ai whaatasi ma le awā. O na avea i lea o i la ua ma tino e tasi. God is good. Genesis 1, verse 26 to 28. Then God said, "Let us, Father, Son, and Holy Spirit, make man in our image, according to our likeness, not physical, but a spiritual personality and moral likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the cattle, and over the entire earth, and over everything that creeps and crawls on the earth." So God created man in his own image. In the image and likeness of God, he created him, male and female. He created them. And God blessed them, granting them certain authority, and said to them, "Be fruitful, multiply,
and fill the earth and subjugate it. Amen. Putting it under your power and rule over, dominate the fish of the sea, the birds of the air, and every living thing that moves upon the earth. Genesis chapter 2, verse 24. For this reason, a man shall leave his father and his mother and shall be joined to his wife, and they shall become one flesh. O le mea lilo tā ua le nei. O te talai nātu nei winga i anke riso atoa ma le kalesia. Ia taitasi o tau tāne ma lofa i lana lava wā, a pei o i lava ia te ia. O le whawhine fo i amwa o ia i lana tāne. This is a profound mystery. I'm talking about Christ and the church. Each one of you husband must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. O le mea lofa whaleanganga le mawhauwhau mai a te oe lo mātou atua. Talo ia te oe i langona e o tangata umai le nei tai ao. Lofina ngalo wha manatu. E alai lau o fionga. O i mātou umai le nei tai ao. Le ngata ia Barry Miriama. O i mātou uma. Wa a wai i mawhutanga wharaunga lii whale ainga. Mo le vi inga oelo mātou atua le suafo Yesu. Amen. Allow me 15 minutes to share briefly the fionga le tua mo le nei tai ao. Ai whamangalo mai au pe a ova. Ai whaire te ngata le teimi ai pule le anganga pa ia. O le sauninga o le whaipoiponga i le tae au le nei. Sauninga ponga Barry Miriama. O le fia ma le folafolanga. Today's marriage ceremony is a celebration and a proclamation. O le fia ina o le Tuesday is a celebration of obedience. Leo Tuesday la ua taito tasi I lola li'i, o leo Tuesday I o la matua, o leo Tuesday I le lotu, ma le ainga o le atua. O le fia o le loto mau is a celebration of loyalty. O le fia ina o le loto whawhitai, it's a celebration of appreciation to both your parents, grandparents. O le fia ina o le manu malo. It's a celebration of victory. O le fia ina o le amatanga fo. It's a celebration of a new beginning. O le fia ina o le tū fantasia whawhengainga Barry Miriama. It's a celebration of a covenantal union between Barry and Miriama. But it's not just a celebration. Elena o se fia le taiole. It is also a proclamation. O le folofolanga o le malo o le atua is a proclamation of the kingdom of God. In other words, it's easy whaupunga o le whaipoiponga I le tai ao le nei o le whaipoiponga whamalo whatupu. Christian marriage is a kingdom institution. O le whamoi moe ao le atua, mai le kene se le whalinga. O le whalaute le ina o lona malo whatupu.
I le lalolangi nei, mo lona vi inga. That's the ultimate purpose. From Genesis to Revelation. The kingdom of God for the glory of the King. O mea lavalai whaia lea tua. Mea whaia lea tua. E whesota I I le malo whatupu. Therefore, everything that God does connects to the kingdom of God. O le mafua anga le ai so se teimia e whaia se whai poiponga. Whai malo whatupu. O le fianga le au whatua tua. O le fianga le o mātua. Fianga le o le lotua le atua. Ona e malama le au whatua I le winga ma le tāua o le whai poiponga I lona whesota inga I le malo whatupu ma lona wholafolanga. Hallelujah. But what is a kingdom marriage? Ale mea o le whai poiponga wha malo whatupu. Au whaia tia miri, uwala wino luam beri le ngarung whawhai au. I'm gonna present a message that te tautala ia o lua ma lua wala wina ma whai. So what is a kingdom marriage? O le whai poiponga wha malo wha tupu ele a tonu ele o le wha upunga lea kuke o le wha upunga lea uso whai au. But e au ngā uma le mea tasilela o whai atunei. O le tū whatasinga whawhengainga. I le wā o le tāne, malea wā. Ua loto atu e ngā lulue I lalo le pule a le atua. Ina ia whahali atu le atua. Ina ia whahali atu le whatusa o le atua. Ma whalau tele le pule a le atua I le lalolangi nei e ala I le ngalue ina o la vala a wina taito tasi. O le mana ia le iatea. O le sena fili a mili ama ea fio mai e te tonu. Le alia saunia au e whaima malu. Pa ia mamalia I ate o e. Mo le vi inga. It's a song about the mea lea no whaia tuai. I seisi whaupunga. O le fia. Ma le ola whaamalia ina. E le o le urua I manatula na o le atua ina ua whaida whai poiponga. Happiness and fulfillment, that's not the first concern of God when He created marriage. Why? Leanga o whaamanuianga mea na o le mafutanga. Those are benefits of the union. But that's not the cause. But that's not the purpose. Ai le o le taula inga wha moe le na o le whai poipong. O le mafuanga le na ua tele I whai poipong o wha vatuia. O na ua whai wha manuianga ma mafuanga. O ua whai wha manuianga ma taula inga le na o le tele whai poipong ai nei asu ua wha vatuia. Ai se o le tala, I've lost happiness. Wale ai so fia I le mea. Wale whaamalia ina le mea. Le la, wata ape mawai lava na tu ua le ti whanga isi whai poiponga. A leo le nā foi, wa maalilia no whatasi I lalo ilo whaletasi. E moe al tangata I lona pausisi, ma te ua tupe ale tangata ia. And they live a miserable lives because the benefits became the reason. Ole, a ola ina, tango mai le tangata, au mai whamanuianga, whai mama fuaanga, ua olangi le whina ngalo, ole atua, ma fuaanga leo le pese le nganuu, ole lalolangi leo si o mia I tato uma, so long as you are happy, go for it. A whai e maua I so manuia, marry. Ele ai se pule mai.
O ia malau whaafidinga. Ang whaia o lea wa e fia iei. Whaina whai poiponga. You are talking about a different message altogether. Le tela le whiaude whapena ona tatu whalongo ai. And that's the problem today. So what is the purpose? O lea le whaamoe na whai ai le mele. Langa o whaamanuyanga. This is a result of the outworking of the marriage. It's a byproduct. So ole ane le purpose. Lana mafua anga ole fai ponga fa malo fa tupu. Kenese. Lo suono, lo survano. O mai e tanto foi le tangata i tanto fa tusa. Ia folinga ia tanto. Pule. O mana fa longo ia le fai tau ngole. Ole fionga. Ale. Fa ali atu. Mapule. Replicate the image of God and rule. Ona whaia lea atua ole tane. Ole tamalo. Ole tane. Male whawhine. Male and female. Ole wha moe. The purpose e mole malo le atua. Ulu ola. Whana whanau. Tumu ai le lalorangi. Le malo le atua. E ola lai whahali ali atu le image na o le atua. Le atua tolu taspa ia le tamama le alo male nganga pa ia. The marriage has to image that. Le tane, male whawhine, le ali, male whawhine. Le whai poiponga na whaaro ma lo whaatupu. Tane, male whawhine. Image, le akua. Ai a tane mana tane. O le image o ki Apollo. Ia whangaka ili kala i le mea. Tato ua atu lo le whengai wafo. It's the same message. Ma le whai mai o le tala Yesu. The marriage. Image. Me. E whai loa tuai Yesu. Le tua. Malana lotu. Vai ele tatu whaapotuputongo i le mawalunga o le ngei institution. The image, so wonderful. Le mawalunga o whina ngalo le atua. It's above all. Anga o ila. E o le whaavaile o ai. O whaavaile o society. O le whaavaile o le malo le atua. Ai malanga sala. To ala whanau ai le tina. Whana whanau mo iei whanau o le atua. E ui ala o nai o mai le whenga fo o le to ala whanau le whawhine mo le malo o le atua. Ai to ala whanau le lotu. Le awa a Yesu. But the same principle stays. E whanau mai ei ma futanga whalungari. Whanau. Le malo o le atua. Praise the Lord. Second question. I fafefela ona galue ina le purpose le. How can we work out this purpose of marriage? E galue ina I me luo. Number one, the principles o le tasi. The principles of unity. O le unity o le malo le tua. E le ese lona whamatalanga I le whai poiponga. Ese sona whamatalanga I le ainga. Ese sona whamatalanga I le loto. The same concept. The same principle. O le tasi la whamalo le atua, e le o le tasi atu tusai. E le o le tasi tō ninga whatasi. A o le tasi e tusa. Male whaamoe moe tau lai o le malo o le atua. It is oneness in purpose. Whai mai lan tala tuspaia, o na au maile le atua o le tane. Mai mama. Ia, whailo matino e tasi. O le ale mea o le tino e tasi. Le ngā. Le o le tutai. O le tane ma le aba. It's a principle of oneness. E tasi la. Ai le tutai. O peri a o peri. O miliama o miliama.
Masaya na for your sounding candle lights rituals if I poipong. Lata kami marsulu 5 minggu. If ele mele lo mai lo lungali. Makanto e se luo. Mai le fa mu ele candle lapo. Ole fa longa ole unity. Ya umalo. Yo na feulo lo le ola moli noinga ole isis. Mangaya Pi fa ya ka fai poipong fai fu fa penga. Awa tupu i le loa ma le alofa tu noa i le tu. No ui loa this is technically not correct. Because o le tasilia e le tinei ai le tas. O le tasi le tutusai. O le tasi la tusa ma le taula inga wha moe moina. Oneness in purpose. A male is still the male. And a woman is still the woman. It says if punga, they were meant to be different. They were meant to be different. A lot wakali. Fear ain me nation. Ai lo wakali ka bai fangu me nation pesole aya uma. Ala me nation fai mai ingredients I me ele ba fai o nga militino. E mili ele militino. O le suau, mo le suau vai. E tiu la me tau sa veule le suau vai, ma le suau. E mili ele militino. Lana winga, e tau to introduce me to ton ole mele ina I mafai ai ona tino le milinga le. Mo ole me nis. O lana me introduce le fo mo, ka el fo mo, ave ko stir ai lor me. Vai. Mo fai sam ka e lor fai ole me nis. Ole me fo mo le fai. Ole fo mo na te mai so vai. A mai mar suau. Militino ole mele. Ya ai lo menis sekir me ai tu la vai mar suau ele suia suau vai ele suia vai so awa tino le milinga. The principle of oneness, you are absolutely different, my dear. So was Barry. So lala memo lela watango mai letua na sauleo letua au mai le sua vai o Miriam. Ya mai le sua o Barry. And God has to mix the two. Ne lai le tua on tino le milinga le mai le senga on maua vi inga le tua. What a beautiful marriage. Ole senga e tango mai le tua on a flavor le ole me. Okay. Ole ale me fire taskangi, okay? Then the devil has a kingdom. The malole ki Apollo. For the devil to destroy this marriage. On a sauler ki Apollo. Toso ilunga esanga. And the devil ale me fai. Ole me fai esawe eva vile unity. It's the only way. E ma fai on a malole ki Apollo. Ile mele langa ole nga lue. E fai on a lava malo. So God has to blend the differences to bring the oneness. Ai saule li lorangi exactly SSM on a vai lua inga le ole mea. Ya e foi ulu sa kangi le mele. On a tulai mai ele o isi fai poipoma. Na paua le me fai o aso umalava. E la o elesi le anga oles. E la o elesi le anga. E ke so ali ko ainga. E ke so lava ali sunga He exalts the differences because olana matafayoi ole si tio esesenga if atupu ile basenga. The devil exalts our differences to bring out division. And when the marriage is divided, God is kept aside. Why? Elenga luele tua iseme yale disunity. Lama fua angale tu tonwol tuspa ia
so much teaching on unity. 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 Angai malama ta kangi le nga kulo le kua. Lala na tura le tua. Unity. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Ekasi. I led to say. Amen. Nantote. Vai. Vai na manga ya. Hallelujah. Lea lea. O le tasi lea. E le mawhai ona ngā ioi. E unoa ma le tua tonu me lea. Oneness can never be achieved without God in this unity. Amen. Malitala le sheringa. Pasa. Wa uloa le fafoba mo le ainga. Fe vai vai. Olanfo. Sa ufai le sha wonga malantolu e kau e misa. Wa uloa le mele le lungari. Oi vai aso kai kasi. Lua o ai se faltan malo. Ingwa se lua upu waingang. Vai aso uma. Mawai le so kanga le markas. Fai pe o maua. O ke alu le songa fua ai laku lo ko lua le sfalele. No. When the devil mess up with the marriage, we have to cast out Satan. A fa yorki apolo le o sa fa yu va. Kuri ese sa kang. A fa yer fa ngale tau teo se ta to wo se ka ko wo se cruise ship ka ko se ka fa it only differ nga pa wala me o le fa ka kia ese yo me e foi mai foi yo me la foi ma ko fa sanga me. If the marriage divides, Satan has to be stopped. E mo mia onga ka ofi le li o le lang. But God has to come in. Lua, o va ku pe o ka lua ko lua ma sole me oki. Okay. Unity, one, and the principle of order. The structure. Fai le tuole tani. Fai le fafine. Pule mang. The devil knows it. A fai wole ma fai onga. Kalepe le unity. Nga saule le di arolangi. Mess up le order le mea. Let's go back to the original, to the first couple. Tane. Fafine. Pule mang. Lan mga fai sa kangin kene se kolu. Mangu. Fafinge, kamalo. He flipped the order. E mai ala kaiming ay o mai lava ila kaiming ay. Whoa, mess up the order. O te tau fio fafine o uma o le tua o manguia le order lea o le ulu o lautane. Yeu. There's a song in the 1960s. Na temira le malosi mai o nga yo ino fa fine feminist movement. Na usua ele fa fine. Engoia a reta fronico. Le pese sa fa ingoinga le respect. And it became a very popular song among the women at the time. O le fai mua le tali o le pese. All I'm asking is give me some respect when I come home. O se tasi o leino fai upo le pese. I'm about to give you all my money. But all I'm asking is some respect. Na mo moli ai le fe aule fa fine uma le nanteimi. Tamalo loa. Ma whanau. Please give us some respect at home. Se o mai sinama. What the women at that time did not know. O le mele i loe fa fine i le tasi ima on se fure fa son mai. O le pesele na.
E le se pese na urua I tōsia e se whawhine. O le pese na urua I tōsia le tamaloa e ngoi a e lisa e nako. O lo, e ngō pārangi ka ngaka alu ki whakau whasamoi. It was a man's song, it was not a woman's song. A le pese na tōsia le tamaloa. E pese I lona to'olua. Honey, when I come home, please, give me some respect. That's all I need, honey, some respect. I'm about to give you all my money. I'll give you all the money. All I'm asking in return is just give me some respect, honey. Kala kuki dang fai mua sa covenant. Lela fa uma. Ole a love tane. It's a covenant love. Okay? Fai mai vakasi tane amene. E pese upuleanga le upulea o le submission. Ia ku le submission. E ku ia le respect. O le ama o le whawhine ile tane, ilana tane. It's a covenant respect. It's a covenant. It's a kingdom covenant. Yeah. If you make a ho me ye Samoa. O kilo ngari. E popoko whawhine. Ai whai popoka malolo. E masa sau ngang uva fingi. Ang wale. I'm speaking on behalf of all the men. Oilei, fapelo kala. Eliam, you are blessed with a marriage relationship automato. Two different people. Ale lofo kuki ia lupe ole masiofo. Ale respect the lupe ia kuki. There you go. That's the example. You follow that. E masasawa na kai ko kas individual calling. E ngalue ina ia le tua le melea. But this remains intact. Wives, maybe, just maybe, olea wenga ngalau kangi sekilo le mea. Just give him some respect. Maybe. Kei lola mea mali. Interesting. In the covenant of marriage, ekele maua iai se whakongunga, whawhine ia e lofa I lautani. There's no command for the wives to love their husband within this covenant. Ola ia le talatus pa ia love one another. That's for everyone. Ao ia le covenant, ele ai, nga paula kalalei, o koukange, alo lofa ia o tau aba. O tau whawhine, respect. Oh, silly. Praise the Lord. Olona winga, lera fa umamot. Olona winga, whawhine. How do we spell love? R-E-S-P-E-C-T. That's how we spell love. We know you love us when you respect us. We pila kau kere el mako pikori la kalari. Tau mai a te au se ainga e whaia I le atua. And I'll tell you, le ainga e iai le alofa whawhengai. Ma le whaaloalo whawhengai ma le awa whawhengai. Tau mai a te au se ainga e whana nau mai eini whanau a mio atua. Ta ua te oe ni mātua e iai le lofa whawhengai. Ma le awa whawhengai. God bless you. Ja, la tātou o ni whaka inga tāua. O la wholwholonga ma tau tinonga. O nei te. Si o mailu mai I. Maisa Mike.
Yeah. It's okay. O le whanongolongo, le nganga po ia, ma le aingo le atu. Ia ulua wholwholanga matau tino ngole nei asu. Barry. Ola le mic. Test. Yep. Pare ngā ka e au whairua tau tino. My love. Where do I begin? I thank God for you every day. You've been a huge inspiration for me. Just how the way you serve God, the way you serve your parents, the way you interact with everyone that you come into contact with, always with a big, cheesy smile. "12 months ago, on this very stage, I asked for your hand in marriage, and here we are. I promise to love you, to support you, to be loyal to you. And with God at the center of our marriage, I look forward to holding your hand through all the good times and the bad times, till that glorious day that God calls us home." My RESPECT. I thank God for you. I thank God because He's taught me through you patience. It's okay. Take your time. Thank you for being patient with me. Thank you. I thank God that He's taught me what it means to wait upon the Lord. God has taught me through you what love looks like. I promise to respect you if you bring me all your money. But I promise to seek the kingdom of God first, and His righteousness. As I said with the word today, it was so for me and you. With God, we can do anything. In the plan of God, that we seek oneness, but not sameness. Yeah. That we, in our differences, that God is glorified, and especially in our sameness, in the things that we are one, in the good, the bad, the strengths, the weaknesses. I want to walk with you, stand with you, and in front of my family, in front of your family, in front of our Ma'aola family. I vow to stand by you as you lead our family with one purpose, with one mind, with one body, with one heart, and with one God. In Jesus' name, amen. Amen.
Mātou tua, mātou te talo mo mea whaitino. E whai mawhai longa o le sotanga le mo sia i o la loto. I le sakara meta mo le whengenga o le whai poipong. Mātou tui nā tui nei mama le tua ina i eilo wa au e wha mau whai longa inai. Mo i la ua, ma le la mawhutanga i le nei tai au. Mawhuta Yesu. Tamu le mama oi. Yeah, tui a mai le mai. Fai le mai. Yeah, so true. Oh, yeah. Say something to the ring and put it on. Or you want me to say it and you repeat it? Okay. Miriama, repeat after me. What am I? Miriama, This ring would be an emblem this ring would be an emblem of my covenant love of my covenant's love that will never fail that will never fail in our relationship. in our relationship. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Put it on. Ready? You want to say it? You want to say it? Yeah. Barry, let this ring or the circle of this ring be a symbol of our love, our respect. Hallelujah. It goes round, it's ongoing, it's everlasting, only because we serve a God that is sovereign and that lasts for a long time. In Jesus' name, amen. Let us be upstanding. You may now kiss your bride before we pray. It's your time. It's your moment. Pe matua sunga amostolo ku kimalupe fionga tawili ilima in o mai se tolo to fa manuia fa matua ma release e ainga fo pa ele tuai le so mai se mic what's the mic sit down. So my au lol whanau. E manuia o lua i le upo le atua. Tasi lava le fasota inga e mautu e le mawai. Na o Yesu Keriso ia te aulua. Te lua whatausia i ai. E malama mai le tasi i le tasi. E manuia lo ulua aina. Pe au lua sava vali i le whengainga. Ua o sia i le nei tae au. Awane ngalo ia te ulua le fionga le atoa. E lofa. Whaia mea uma. Mō lona vi inga. Aftai. Ia, i lumo le nei whapotonga matu. O te mate whaia e se. Mori maupo se tala li nei tae au i le atali i a Perry. O te whaftai le atali. O na o le taimi sa serva i lalo le mate te inga. Perry? Lau tui nātua e te atu. si me lo li. You are no longer under my house.
Ke le te whalangolango fo ia tea. Ai ole a tina tu e tele whailo ainga. Me umalawana o kawa ai ia tea. Le ngalo ole atari. Thank you for your service. Sau nāru. Kale whailo ainga. Ia manuia oe. Manuia Miriama. Manuia le lua ainga. Whalangolango i le tue manuia i leo. After time. Lupe, you pray on behalf of Otomo. Hallelujah. Vi o ta mal ne yaso. Baftai wo faya la valo fina ngalo. E o fo fongia oe. E mawalunga o manatu, e mawalunga o wala. O wala e manuia I mato. O wala e manuia I peri miliama. Baftai wo malia lo loto ya te o Yesu. Baftai mo le tofio Miriama. Baftai mo le tofio Peri. Ele ilo al tangata na e sila fia na e saunia ila uamol ne yasu. Baftai tama. Baftai mo mea malava. Tuina tu Peri ma Miriama ya te oe. Wana e vala awina ila ua ilo fina ngalo. Praise Jesus. Tu whaatasio ila ua e whaima mea whaingalue ngai lo a ao. E nofo I lalo lau pule, I lalo lau whaau unga mamana, e au auna I lalo ya te oe. Na ia manu malo ina tangata molo malo, a ia sili o na vi ia oe le atua. Whaaftai lau tau singa ia ila ua ma lau taita inga ia ila ua iala na la savalia. Mea na langona e o la talinga whaafita uli. Whaafetai na e umau ila ua ina ia ola I leo langa mama, ola I leo langa pa ia e vi ia I oe neu whaatau nu uina ne yaso. Whaafetai e sui fua o lau walofa, fua va aia. O lau iai nei tae ao, whailonga leo lau fia fia o lau iai le whanau. Whaafetai Yesu e atangia mai a ila ua le whaipoiponga nei tae ao lau fina ngalo leo le whaipoiponga oe malau e kalesia. Tuina atu ia te oe le kalesia mama le kalesia pa ia le kalesia le seila le kalesia le sepona o le atal nai nei tae ao. Whaafetai Yesu, whaafetai Yesu, whaafetai Yesu, whaafetai Yesu. Amen. Whaafetai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Whaafetai lau upul nei tae au. Manuia o mātou loto au ea o mai ma e whetalai mai. Ia te oele vi inga e whaavau e moni lava o le mele I loa ai olo ia I mātou lau a fio. Ona o lau upu e whetalai mo I mātou. Whaafetai Yesu, whaamanuia Peri ma Miriama. Le amataina o le la ainga, taitaina I la ua I o wala. Whaatau nuina I lau finangalo, amatatu nei se I o le aso e te finangalo. Wala awina I la ua. I lau malo e whaavavau. Whaafetai Yesu. Amen. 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 O te wala watu le uwhainga ruenga LEM. Ia, manisio tātou uwhainga ruenga le tino Keriso. Ia, sumai se I whaile tātou whamanuia. Mōlo ngāli I le nei tai au. Seated. Mai tuai na ole.
Semua dah dong fingal wenga. Awa te tua sia vano ai le o se manuia le rungali le ona o lo le sau. Oi fae o to ao. So mai tonu. Please pray. Hallelujah. Lo mātou watua o lau whanau lea. Le mea lofa wa e tuina mai a te mātou te whala au atua i ma o le whanau i a te oe. O le tāne ma le awa o le mafutanga o lo malo whatupu. Ta maa ia e whafofonga ina le la tatalo. Ia wha maa fola mai o ao ia la sa ilinga. Ia e wha o le whaivonga ngana i teimi e tau tutala ai. Ia e wha tamawa inga ina i la ua i loa lofa tunoa. I aso whainga tā. E wha aliali atuai oe i o laolanga. Ma wha lau tele ai lau pui. O lo ma lo. Lo susia ma lo tamau a hinga. Lo iloa ma lo alofa tu noa. Ia le lingi mai ia teila ua. Ile nei tai au. Whatumu ina ma ia tau masua sua. Mangalua ina i pēr lo la ola. E tosa ma le wha moe moe tau lai o lo ma lo. Ia whanau ni whanau o le ma lo le atua. I o la whaiva fola. I o la whaiva au auna. Ia whanau mai fōi ni whanau o le ma lo le atua. I o la manawa. Lo mātou atua. Ma whaau au lau topulenga. O e tuina mai I o la mātua. Ma whaau au ia te ila tau le whanau. And may your blessing, O Lord God, that you have ordained for a kingdom marriage be upon them. Make Barry the man, the husband that you want him to be, to Mary, for your glory. And fill your daughter that she will become the wife that you have ordained her to be, to respect her husband and to show forth your rulership, Lord, in their lives. In their bad days, may their visions of you become clearer, O Lord God. In their blessed day, may their knees bow in grace, worship you, honor you in everything. Mātou te talo tua I swafo Yesu Keriso, tātou amene whātasi. Tipati mo lea tua. Ya, le tala o atu I o tono whanga, le o whinga ruenga, whawhitai le whaaloalo. Ala tata mai se pese a o lea seinia ia. La tusi wha mau whailonga. E ma whai ua le tātu sauninga o le taio nei. Who am I to deserve the love you've given me? Always been by my side.
Just Grateful, so grateful, made me strong when I was weak. Oh Lord, you are worthy to be praised. All my life I've always wondered that I always had this hunger. You are surrender. Oh, to be like an empty cup you fill me. Where would I be? Where would I be? What would I have been if it weren't for your grace, oh God, and your mercy that saved me? Miriama, the authority of God over your lives comes through the authority of the Scriptures. I present to you Mr. and Mrs. Tau Ili. Avesta tu pati mo Yesu. Joyful joy, for Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee. Hail thee as the sun.
clouds of sin and sadness drive the dark down away. Giver of immortal gladness, fill us with a light. Fill us with a light. Oh, fill us with the light of day. Hey, hey. Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee. Hail thee as the Son of love. Now the clouds of sin and sadness drive the clouds of doubt away. Drive it away, giver of immortal gladness. Fill us with the light of day. Light of day. Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee. Hail thee as the Son of love. Now the clouds of sin and sadness drive the dark of doubt away. Drive it away, giver of immortal gladness. Fill us with the light of day. Light of day. Tato tusula, mai u tato, ma mo moyo le nei tai au. Ia mai lue ma popo o ni ma pesele. The mighty chorus, which the morning stars begun. The Father of love is reigning over us. Right away. What have you done for him lately? Ooh, yeah. What have you done for him lately? He watches over everything, so we sing joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee. Hail thee as the Son of love. Now the clouds of sin and sadness drive the clouds of doubt away. Drive it away, giver of immortal gladness. Fill us with the light of day. Light of day. Hallelujah. Mai family stolo mo le nea so hip hip. Hip hip. Hip hip. Ia ile tua le vi inga. Kako ai.